Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Lumbajong constituency apharman Congress Party pen MAC ticket kipi kechokche aputhak ning kangsamse chepaklang. NSUI Karbi Anglong aro lapen Mandal Maiphu lapen kongchunbang atum pen kaningje. Patumi Aru achiklo niphai 20 Bhomta arni KADCC saihempi Diphu along jasemet Lumbajong arat Congress aphan kekroithip arat Mandal Maiphu kongchunbang lapen NSUI Karbi Anglong aro klembangphu lapen Maiphu kongchunbang atum chetongpetsi non het jong keklang Congress asong pen lakha 18 Lumbajong MAC aticket Ratul Teron kelong rong ajok ning kangsamse chepaklang rinti. Ratul Teron aphan nelitum kelang selet lapu kali. Alangli ta inut song klembangphulo, bonta alangli ke contractor asai si keklem. Rat pen chingki chethan kethekser abangphu kali. Lasi alangli ticket chepalong ke remdetpo puta ningje. Nelitum Congress asong pen che-oji lapu kali. Bonta penap pen ke song mate party akam klemklelo pusi Mandal Vice President Moja Sing Tisso lapen NSUI Karbi Anglong aro Maiphu Sahon Terang kongchunbang Phantom Kramsa atum pen ningjepon. আমাৰ প্ৰেছ মিডিয়াৰ লগত কিয় আহিবলগীয়া হৈছে, আমাৰ লুমাজং কংগ্ৰেছ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা অহাৰ কাৰণটো হৈছে, যি নেকি আমাৰ লুমাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত ৰাইজে ডিমাণ্ড কৰা কেণ্ডিডেট, সেই কেণ্ডিডেট আমি সঁচাকৈ আমি ৰাইজক সুধি পেলাইহে আমি কাম কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত 86টা PCC আছে, যিমান PCC আছে, যি নেকি সময়ত ইয়াত কংগ্ৰেছ একেবাৰে নাইকিয়া হৈ গ'ল। 2016ত মানে কংগ্ৰেছ শেষ হৈ গ'ল বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। সেই সময়ত আমালোকেহে ইয়াত কাম কৰিছোঁ। আৰু মই সেই সময়ৰ পৰা মই লুমাজং মণ্ডল কংগ্ৰেছ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হিচাপত মই কাম কৰি আহিছোঁ ক্ৰাইচিছৰ সময়ত। আৰু সেই জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীৰ মই কাম কৰি আহি আহি আজিলৈকে মই এতিয়া জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হৈ আছোঁ এই লুমাজং মণ্ডল কংগ্ৰেছত। আৰু আমি কাম কৰিছোঁ ক্ৰাইচিছ সময়ত। ইয়াত মানে মৰাহালিৰ নিচিনা এই অফিচত মানুহ নাই। আমি মানুহ মাতি মাতি আনিহে আমি ইয়াত আমি কাম কৰিছোঁ। আৰু আমি ইয়াত কাম কৰি আমাৰ ইয়াত কংগ্ৰেছ পাৰ্টীৰ কেনেকা জিকাব লাগিব, আমি আলাপ আলোচনা কৰি পেলাই গাঁৱত গৈ পেলাই আমি যিমান PCCৰ আছে, সেই PCCত গৈ পেলাই তাত আমি কমিটি সংগঠন কৰি আমি প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী আৰু কমিটি ফৰ্ম কৰি পেলাই আজি আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টীৰ শক্তিশালী লৈ আনিছোঁ। আৰু এই শক্তিশালী লৈ অনাৰ পিছত আমি বহুত আশাবাদী আছিলোঁ যে আমাৰ লুমাজং এবাৰ ৰাইজে পচন্দ হোৱাৰ কেণ্ডিডেটটোহে টিকেট দিব। হয়, ৰাতুল বেয়া বুলি আমি নকওঁ, তেখেতেও পাৰ্টীৰ কাৰণে কাম কৰিছে, কিন্তু ক্ৰাইচিছ সময়ত তেখেতে আগত BJPত গৈছিলে, BJPৰ পৰাহে আকৌ কংগ্ৰেছ আহিছে। কিন্তু যি নেকি ৰাংচিনা আনছে, তেখেতে এটাও দাগি নাই। আৰু ক্ৰাইচিছ সময়ত মোৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে তেখেতে, ইয়াত লুমাজং মণ্ডল কংগ্ৰেছ প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে আৰু তেখেতৰ লগত মই ভালকৈ কাম কৰিছে। আৰু আজিলৈকেও তেখেতে মানে কংগ্ৰেছ প্ৰেচিডেণ্ট, মানে মণ্ডল কংগ্ৰেছ প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপতে আছিলে, কিন্তু তেখেতে ভালকৈ কাম কৰাৰ স্বত্তে তেখেতক মানে পাৰ্টি অফিচ লুমাজং মণ্ডল কংগ্ৰেছ প্ৰেচিডেণ্ট পৰা মানে অকস্মাতকৈ মানে তেওঁক কাটি দিলে নামটো। কাটাৰ পিছত যি নেকি ইয়াত কংগ্ৰেছ পাৰ্টীৰ শক্তিশালী আনিবৰ স্বত্তে ইয়াত কংগ্ৰেছ মানে দুৰ্বল আনিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছে। সেইটো কাৰণে গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ সঁচাকৈ ইয়াত District Congress Office along pini dak nelitum chepangrum nangkok, lake nelitum ison ining kangsamse dokok. Lason ning kangsamse abangke nelitum ko-an lone ladak party office along kekat-et, kedam-et ahut sitame, avepin ahut sitame, nelitum si bangso party office sitame nelitum si arjap pluk atum lo. Arjap pluk aphi ta non Nelitum kam klem chepangtang Lumbajong area 18, Lumbajong nelitum 86 a PCC same nelitum alangli Rangsina Hanse Mondol President dobom si nelitum 86 a PCC ta nelitum ako keseng thu. Keseng thu chepangtang-et aphi non alangliphan si rat atum aning kedok mate aning kehang ajoine alangliphan ticket pinangji pusi Lumbajong ahavar arat atum anke alangliphan si kehang. Lasi alanglitum arnisi observer atum same angsong pen kevang atum neliphan mata chini, neli ke ningkan 35 party akam keklem, party along arpu keklem abang lo. Lapen alanglitum arnisi Heteswar Saikia asopo lapen hala Dilip, kiba Gulap Saikia alangtum observer vanglo, same halaso ta nelitum pachini daklo. Nelitum ke ladak 86 a PCC keseng same alangli Rangsina Hanse si chepaduk lapen alangliphan si rat atum aning kehang. Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Pini niphai 21 arni NDF a candidate Avinash Ronghang ta nomination alo jokponlo. Lasonsi, pini Nilip Democratic Forum amehang pathekdet pen akehai Avinash Ronghang aphan chetoidunlo. Lasonsi, pini Nilip ahavar kepaphihup ajoine akehai Avinash Ronghang aphan Nilip arat do-an lapen ador kedonei avote ke akehai Avinash Ronghang aphansi thik pidinglo pusi kachetong arat atum ningjeponlo. Lapen halapu Avinash Ronghang pherangke angno kaningje tekang ke Nilip along alangli 5000 avote pensi chepahaiponpo pusi ningjeponlo. Lapen kachetongdun atum ta Avinash Ronghang haivekji pusi ning arong klang pen Avinash Ronghang long live, NDF long live pu hang taramsi armu chejengponlo. Tum ini nangkejuidun si nangkedun ma mate nanglitum nangli methang a candidate along ning chetheklong si nanglitum nangdunlo? Nanglitum koson mesti besi bang-iklo? Panjan pen. Panjan Nilip constituency. Nilip. Tangte nangli non thu MAC election ahut ke nangli akhai Avinash Ronghang aphansi nangli vote pikpo ma? Pikpo. Lapen hai ta haivekpo. To. To sir, nangli pi asong akin pen dong kethurdun ne? Nelitum la Nilip Democratic Forum, 25 number Nilip constituency pensi pini itum dak nomination file. Kona vote pen nangli hai dong ning chethe ne? Oh, hai nelitum 5000 votes lo, lapen kedamtang BJP atum Nilip arat aphan kachongthui kapachobai abangke rat thengphrong pusi nelitum ning chethe haivek. Rat chinilo, komat aphansi vote pi nangji ma lapen kodak koso party aphansi vote pi ma rat chinilo. Sir. Nelitum haivekpo. Sir, tangte nanglitum ke 24 plus akin iben nanglitum ke election pathuthe pu laso aputhak ke kopisi nangli puji? 24 plus pen election pathuthe pu abangke hedi minute sabe. Just like it's a dialogue. Lake mane dialogue ningjelo, lake alam chon mo. Kalang. Written ave mane. Itum ketok do puson nelitum kroi, but there is no written. Kali sitame nanglitum la along along me meeting along na than thansi rong asar ke iben nanglitum election pathuthe 24 plus akin ke. Oh, kali nelitum chinilo, the people along nelitum si apart mathalo, nelitum outside parliamentary nelitum jongsi rat aphan rong asar atum kemang pen danglo khai kesung aphan pajokponji pulote nelitum non kedobom sorkar atum aphan kachiningri ateng jongsi chokdet pulote itum election a-field suni akenang si. Seta pini rong arat atum aphan, kedukdet atum aphan kachongthui kapachobai lapen rong asar atum aman pen chelong nangji pu. Labangso alam dei, jongsi klemdet outside parliament pen nelitum kachesong, nelitum asi pressurized group chesonglo. 6-7 years nelitum nangchesong pilo, khei aphansi chesong pilo, ri aphansi chesong pilo. Seta pini Karbi Anglong Autonomous Council keja atum, BJP along kedo prong, along kedo cheprong atum. Atum pini rat atum aphan kachinghon nangthek avedet ajoine pini itum ning chekhang unilo, lapen itum ketok ta ave ajoine itum election thurthe pulo, seta there is no return. Ne, ketok ave, laso ajoine nelitum pini election a-field along anglo, nelitum khei lapen longri aphan kam klem. Nilip chot kali, Karbi Anglong angkang pen kesung ke, penap Avinash Ronghang Nilip pen election hai seta Karbi akhei pen arjap. Chok. Tangte Nilip along ke, Nilip constituency along ke, Congress asok abui lapen BJP asok abui ta kangrai lok lo, lasi nangli along nangpakleji aphan chance tangte ma lahai to. Kangrai non pen lilo chiklo jonthom aphrang nangkangrai lok lo India lo. Nelitum ning arongpik lasi. Kove ta Congress atum aphan kopine alam dolo, nelitum non, nelitum ke Congress pu choli. Haladak national party along kedo, de, ko-an ma lapen belek belek party prekjam along party along kedo asong atum sitame pini Nilip Democratic Forum lake Nilip isi ajakong hala lake. Kadokave aphan sitame nelitum welcome lo, vang nang, klemrap pen nang, Nilip akesung isivet, isivet achatai pen pajok nang. Pini Nilip apharman kheti keklem atum apharman pen tanglo, riso ejang atum apharman, lo kethek tang, MA BA kepass tang atum apharman kadokave. La-anchot kali, penang an Nilip issues do, halaso issues amukha ke Nilip arlo, non Nilip isi ajakong, halaso ajakong si vang si kam klem. Lasi kadokave aphan kedamtang apor ahut lapen non kedobom penang an a-leaders atum alangtum aphan nelitum choningri lapen vang nelitum ke welcome lo NDF pen kaiketa. Lalo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live.